Romantyczny letni lampionik, a przy okazji pudełeczko. Właściwie to chciałam sobie poćwiczyć firaneczkę, koroneczkę. Ale tym razem zrobienie dobrej fotografii lampionu po prostu mnie przerosło. Wstawiam kawałek filmu, żeby w ogóle było wiadomo, o czym mówię. No bo koronka wygląda tak, a jak zrobiłam zdjęcia, to prawie jej nie było widać. Z tego powodu pomyślałam, że muszę namalować koronkę jeszcze na kolorze innym niż biały. I to jest powód, dla którego w ogóle powstało pudełko. Więc zapraszam na łatwy i szybki film relaksacyjny. Szklany pojemnik z Pepco oraz efekt szronu. Ja zastosowałam kolor biały perłowy, ale jeżeli wybierzecie tylko biały albo naturalny, też będzie to wyglądało dobrze. Szron zawsze nakładamy tapując, czyli stukając gąbeczką o powierzchnię. Każdy inny sposób po prostu nie jest dobry. Nakładamy odrobinę preparatu i rozprowadzamy po powierzchni szkła. Czym nałożymy cieniej, tym będzie ładniej. Normalnie zastosowany preparat wygląda tak. Przed chwilą na mokro, a tak wygląda na sucho. Wygląda naturalnie, ale nie idealnie. Jeżeli zależy Wam na efekcie idealnego matowego szkła, to zastosujcie zamiast szronu lakier matowy. Taśmą malarską odcinam górę i dół i te części farbą akrylową białą przemalowuję na biało. Główną ozdobą dzisiejszej pracy jest papier ryżowy w delikatne kwiatuszki. Wyglądają jak malowane akwarelami, więc pomyślałam, że na lampionie taka delikatność będzie wyglądała znakomicie. Każdy wzór pasuje, więc decyzja wcale nie była łatwa. No i niestety wycinanie. Robię to bardzo sporadycznie, ponieważ jestem leniuchem i wolę wzór wyrwać. Ale tym razem nie było miękkiej gry i musiałam całość wydziergać. Na pewno można to wyciąć dużo dokładniej, ale moja niecierpliwość pozwoliła mi tylko na taką precyzję. Ważna informacja, tym razem mój wzór przyklejam do powierzchni klejem z brokatem, a następnie postaram się, aby tym klejem pokryć dokładnie cały szron. Zwykły klej zostawiłby mi na powierzchni matową albo półmatową plamę. No i wtedy trzeba by było się zastanowić, co z takim pasztetem zrobić. A klej z brokatem położony na szron wygląda znakomicie. Drobinki brokatu zawarte w kleju pozostawiają nam na powierzchni bardzo ładną poświatę. I nasz perłowy szron dalej wygląda jak perłowy szron. I nadeszła wiekopomna chwila, czyli falbanka koronka. Potrzebna jest konturówka oraz biały pędzelek. Oczywiście różne wcześniejsze testy były, ale na przykład białą farbą akrylową w ogóle nie wychodziło. Pędzelek dobrałam tak, aby idealnie pasował do wielkości falbanki. Kształt każdej pliski jest inny, mimo że staram się je robić podobne. Jak widzicie, nanoszę preparat, a potem staram się, aby zostało go tylko tyle, ile wylezie naokoło pędzelka. A górną warstwę trzeba domalować, zanim ta dolna wyschnie. Zanim zabrałam się za lampion, poćwiczyłam odrobinę na słoiku. Chwilę Wam jeszcze pokażę, jak mi idzie na lampionie, ale pokażę także mój słoik z pierwszymi próbami. Idealnie nie jest, ale jak wiadomo, wszystko jest kwestią wprawy. Jestem przekonana, że każdy następny lampion i każda następna falbanka wyszłaby mi lepiej. Ale powtórzenie jeszcze raz tego, co już robiłam, to dla mnie po prostu nuda. No bo jak można robić kilka razy to samo, skoro z boku leży już kolejne zagruntowane pudełko, a nowy pomysł siedzi w głowie i po prostu nie daje żyć. A moje falbanki już wyschły i postanowiłam je odrobinę podrasować. Dodałam tylko małe zmarszczenia, bo nie chciałam przedobrzyć. I kropeczki. Wiem, znowu kropeczki, ale po prostu musicie mi to wybaczyć. Falbanka wyschła i warto jej dorobić jakieś zakończenie. W tym projekcie świetnie by wyglądał sznurek odciśnięty z masy super lekkiej, albo po prostu naturalny sznureczek, który bym dowiązała. Jakąś fajną inwencję twórczą pozostawiam Wam, a sama poleciałam budżetowo. Lampion gotowy, a tak wyglądają moje ćwiczenia na słoiku. To są próby z konturówką i różną szerokością pędzelków, bo próby z farbą akrylową poleciały do kosza. Druga część filmu, czyli pudełeczko, polecimy ekspresowo. Góra na biało, a dół w jakimś kolorze, który występuje na kwiatkach. Papier ryżowy tym razem także wycięłam, ale wycięłam go tylko od zewnątrz. Wewnątrz ryżówka została i uważam, że to przy tym projekcie zupełnie nie jest widoczne.
Przyklejam na zwykły klej, bo po prostu zapomniałam, żeby użyć kleju z brokatem. Ale na szczęście to nie jest problem. Gdy wieczko wyschło, po prostu pokrywam je klejem z brokatem. W kamerze zupełnie tego nie widać, ale te drobinki brokatu na żywo wyglądają świetnie. Resztka konturówki i troszkę węższy pędzelek niż stosowałam w lampionie. Pudełeczko jest malutkie, 12 na 12 cm i próby, które robiłam szerszym pędzelkiem, wydawały mi się za mało subtelne. I do tego momentu falbankę koronkę robiłam w identyczny sposób jak na lampionie. Dodałam delikatne zmarszczenia, wysuszyłam i okazało się, że na pudełku błysk konturówki wygląda po prostu słabo. Na lampionie to mi nie przeszkadzało, a tutaj błyszcząca falbanka wygląda źle, więc ją przemalowałam lakierem akrylowym matowym. Cieniutki pędzelek skośny, 6 albo 8 mm i delikatne cieniowanie. Uważam, że na lampionie nie było takiej potrzeby, ale na pudełku delikatne cieniowanie sprawdza się całkiem fajnie. No i jak już chwycę pędzel do cieniowania, to lecę po bandzie. Najpierw cień od dołu, a potem jeszcze delikatne marszczenia od góry. Gotowa falbanka na pudełku wygląda tak i mam nadzieję, że było warto robić pudełko, żebyście lepiej zobaczyli, jak to wszystko powstało. No i dodałam jeszcze kropeczki, bo pudełka w kropeczki to po prostu szczęśliwe pudełka. Więc zrobię jeszcze na wieczku i teraz to pudełko będzie bardzo, bardzo szczęśliwe. A kropki zrobione konturówką wyglądają świetnie. Delikatne nóżki przemalowałam na biało. Zawiązałam kartkę i to wszystko przykleiłam do pudełka jak zwykle klejem na gorąco. Jeszcze z boku jakieś bardzo, bardzo subtelne tyndadełko i komplet gotowy. Tanie, letnie, relaksacyjne deku. Dla mnie takie proste projekty są olbrzymią przyjemnością. Nie martwię się, czy wyjdą z pękania, czy połączenie niektórych preparatów będzie ok i czy coś się nie zważy. Lampionik, po prostu lampionik, a dla przyjemności i jeszcze pudełeczko. Jak zwykle listę wszystkich produktów, które używałam w tym filmie, znajdziecie pod wideo, czyli w opisie filmu. A ja wszystkim oglądaczom bardzo dziękuję za uwagę, zapraszam do naszego sklepu i na inspirello.pl.